Yes, production, motherfucker. Da, bez koga nisam obradio. Ajba. Jebacina, brate, jebacina, a? Fucking. Je. Ajmo. Crna se ruši, bro. Pa da, idemo. Koki? Će da padne neko varenje, a? Smarač, veži, budalo. Kurva. Dobro, a? Vidiš. Znaš ko meni je bilo najžešća izjava od početka ovog studija, brate? Koje? Ribamo, brate, mi tamo iza. Da, tamo. I Geša muziku gulaš. Ti znaš koji si stavio a ide muzika, nisam čuo, brate. Ide Geša kuva gulaš, brate, brele vrtaće vape. Kio i ja zubamo i dolazi, brate... Crazy killa. Pokazujemo zlatkica, ustrajiš to. Brate, stavljem dokaz. Znaš što slika, brate, nismo opasili. Aj, ti si bio jedan. Ma, uzvini. Ranko sam udas. Ne, sad mi pak treba da kažeš što me separatiše, ti ljudi. Im dodaj ne zaboravi da ladim. Njima je dosta još u cilju. Znači, da, Tošeta meni hvala nijedno. Znači, obojstvo. Znači, to sam razmišljao, brate. Ti znam, kaže, na ko da tempo je, rekao, brate, daj... Zato što nisam očekivao za one koji će gledati ovaj klip. Uvijek možete... Napisali su mi... Ovo je kurac. Uključi kurac. Ovo je kurac, pičku materinu. Znači, ovo su disovi... Geša faggot sa srcem ispod. Som, Geša pička gej i... ponovo. Ali ja Gešu mnogo volim. Imamo ja faggot gej pička tica. Policije, evo pogledajte. Pričao sam sa Murijem. Evo ima gestima, MSH... One love, Koblo, Nova, Pupalko, brate. Brate, znači ono... Ima, znači, tužbu, brate, to je suđenje, brate, trebamo se držati za napad na službeno lice i, brate, za krađu službenih kola, pa ti gledaj, brate. Što je bilo samo obrane, ja? To je, brate, zakno pandurima auto, pa vi jebate, nemanje normalno na pičku masu. Gori, istako. Dajte, zvoni. Drži upaljač, ba. Ima. Gliša, brate, ko je to blek od njega, znači to je... Gliša, brate, kad se smori pucamo se rata. Znaš onaj njegov pištolj, brate, onaj vol... Znaš koji pištolj ima lik, brate? Znaš onaj Walter, onaj... Valjka. Oni, brate, nemački iz drugog svjetskog rata. Najjači pištolj u svijetu. Za mene u društvu. Si vidio da njegove slike, brate, ja sam vrištao, brate. Da. Od čaleta mu još. Znaš kako se ja mogu, ne pikoša. Znaš ti kako se ja mogu da zaginem padat ceg, onaj, brate, i jedno ga nekako ostavim. Drma dimčina ovdje, ajde, mrši slušaj. Čekaj da se doduvam. To se zove doduvavanje, dajte tiklu. Evo ti teši. Hvala na to doduvavanje. To, brate, a ja idem vas, brate. A? Hoće opet? Hoće opet? Nemke u Alan Ford studiju. Pa da, radilo se cijelu noć pa smo morali nešto da jedemo, ono. Krevet, spavalo se na smene, jebi ga. U kanalu volim me kurac, koji je majstor lomim svaki kalup dobro ili loše buraz. Ne biram stranu, strane biraju mene jer sam spreman da jebem mamu. Brate, Daj dim, a što se ti deraš, brate? Aj može mi se, daj dim, brate. Brate, you see some real shit, brate. To, brate. And these are the gospoda outside the gluva soba, a? To, brate. Radimo. Srbija, Italija. Ajde.
A sam svoj omiljeni reper, to već sam rekao. Daj opet, brate. Daj opet. Evo ga, zakon sam, treba mi voda, mrzim me svim. Nema veze, opušteno, aj. Imaš pil? Nema veze. Nema veze, začela. Aj opet. Jebote, ne mogu da verujem, popušili smo paklu cigara za sat vremena, otkida me grlo, brate. Brate, što najgore, ja sam krenuo s 2 pakle, brate. A što najgore, ti si Došao prošao, sam brate. ovdje s jednom. Ne me prdneš u drugoj sobi, molim te, brate. Da vidimo, šta nam je Keva donela? Ili ste nečija djeca, žao mi. Ma, ali Pa može? žao mi. Ovo je inače moja mama. Snimam kod kuka, sad sam kod Geše, a? Jesi siguran, brate? A tu ste negdje, ajde, nećete reći. Ajde. To. Ne čuješ? Daj mi idem, brate. Poštovanje. Respekt, my nigga. Aj. Ovo ste mi šarili, ovo sunce ili vam jebem. Rođen da uspem, ludi sam kučkera, suka, i uzbuksne i fuksor, taki, džukse i štrokave pune, umjesto štajkuje. Ma znam, brate, aj. Aj. Ajde, evo zadnji del. Jednostavno priznaj, svaka sofa je izgubena, svi ćete dobiti po koju molim vas bez buranja, klinkama nisam plus, u oči ne upadam, ali sve jedno nikad. Nemoj, presjećemo, brate. Hoćeš sećam se ili ne? Ne, nemoj, nemoj da mu brišeš, nemoj da mu brišeš. Dobro, stani. Ajde. Ili da ga katujem, brate. Pa katuj ga, brate. Dobar je, pusti ga, dobar je, brate. Stani. Klinkama nisam plus, u oči ne upadam, ali sve jedno nikad bio s maloletnim kučkama, a? Nisam te snimao, jebi ga. Brate. Pa zašto slušao, ba, ajde. S maloletnim kučkama, a? Još jednom, ne valja. Znam, još jednom ne valja ovo. Bio si smar, ajde. Dobre. To kako vi ne snima, brate. Ali si ti snimio tu? Da. Ne sri, jel ti si prdno, brate? Bekovi.